Dylan Davies I fi, a fi'n berchenog ar Cwtsh Bespoke Dog Grooming yn Gyfyrddin. Dyma Shani, ci bach fi yw Shani, a busnes grwmo cwn sydd gyda fi. Cymraeg yw'n iaith gyntaf. Mae fe'n bwysig iawn i fi defnyddio'r Gymraeg yn fy busnes. Mae fe'n dda i fi, mae fe'n dda i'r cwn, a mae fe'n dda i'r cwsmeriaid. Bore da, chi'n iawn? Fi'n gweld bod e'n mantes mowr iawn i'r cwsmeriaid sydd yn siarad Cymraeg yn defnyddio fe, achos maen nhw'n siarad Cymraeg ar cwn, na fi siarad Cymraeg gyda nhw, a maen nhw'n deall fi fel sy'n nhw'n mynd mewn ato grwmer sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg, a maen nhw jyst yn siarad Saesneg yn nhw, felly newn nhw ddim deall cystel. Fi wedi bod yn dod â diwc yma am 2 blynedd nawr, a Ruby am flwyddyn. Bod Dylan yn Gymraeg, mae e'n bwysig iawn i fi. Fi'n teimlo'n gartrefol iawn, a mae Diwc a Ruby yn joio dod fan hyn, ond mae'n bwysig iddyn nhw bod Dylan yn siarad yn nhw'n Gymraeg, achos na beth maen nhw'n arfer glywed. Mae fe'n rili bwysig i fi bod pawb sydd yn gallu siarad Cymraeg yn defnyddio'r iaith Gymraeg, a Cymraeg sydd wastad dod yn gyntaf gyda fi. Dylse bob busnes yng Nghymru rhoi'r iaith Gymraeg yn gyntaf. Mae fe'n rhywbeth sydd yn gwad, rili. Defnyddia dy Gymraeg.